Goot, nochmols, ooda welkom hia. Wie haben Gott siene Jnod met ons un wie weeten, daut wan Gott siene Jnod met ons es, dan es daut soo, aus wan du weetst, daut dien Foatich haft aule Krauft, waut et woat brucken, om doahan to komen, wua du han west. Soo, ea wie aun onse Bootschoft nengonen, onse Bootschoft vondoag, daut Thema nan ekj: Een Läwen met läwendjet Wota. Un soo, wie wellen vondoag en daut Thema nenkjikjen, wua Jesus nu räden deed, aus hee mol opp et Fast wia, en Johanes, daut 7. Kapitel. Un dan lood hee de Menschen doa aun, wäm daut darscht, dee sull no am komen, wiels hee haud daut läwendje Wota. Johanes 7, Varsch 38, finj jie disen Varsch: Wer an mich glaubt, wie die Schrift sagt, von dessen Leibe werden Ströme des lebendigen Wassers fließen. Wan wie ons hia nenloten doonen, dan kjemt ons veleicht mau de Froag. Un ekj wudd jlikj vondoag bloos mau mie die to froagen. Nich daut du brukst hia nu fa aulemol de Froag beauntwuaden, oba wan dien Kjint ooda dien Noba ooda dien Frint ooda du best em Stua un somebody sitt die doa un dee sitt veleicht, oh, du hast die opp latst aundasch aunjetrocken. Irjentwaut es von die een bät aundasch aus jeweenlich. Un dee wudd no die komen froagen: Hast du dit Läwen, met daut läwendje Wota? Wurscht du rein fuaz weeten, waut du wurscht sajen? Daut es de Froag, waut wie vondoag wellen haben. Wie wellen bäden, ea wie en de Bootschoft komen. Voda em Himmel, dankscheen, daut du dee best, waut daut Läwen jäwen deit. Dankscheen, daut du dee best, waut säd, du wieescht jekomen, om daut wie wudden daut Läwen haben, nich bloos daut Läwen, oba daut volle Läwen. Ekj dank die vondoag fa dien Wuat. Ekj dank die vondoag fa, woo wie kjennen Zeijnisse hieren, woo Menschen to eene Kloarheit komen kjennen un werkjlich en dän Fräd nenkomen un läwen en de Frieheit, waut du jäwen deist. Gott, ekj dank die, daut de Wajch vondoag noch wiet op es, daut wie kjennen en daut Läwen nenstappen. Ekj dank die vondoag, daut dien Wuat to ons räden deit. Ekj dank die, daut wie kjennen daut Väarajcht haben, daut wie onse Kjinja kjennen onvestieet dien Wuat lieren. Vondoag daut hia onvestieet prädjen. Oba Gott, doa sent doa noch soone, waut dien Wuat emma jehieet haben en äa Läwen, un oba see haben nich daut Läwen von daut läwendje Wota. Ekj bäd, daut wie ons selfst wudden froagen: Sie ekj soona? Ekj bäd, daut wie ons selfst wudden oppstalen, om däm Näakjsten to halpen, daut hee, wan hee doa noch nich es, kaun bat doa komen. Ekj bäd, himmlischa Voda, daut wie emma mea un mea wudden vestonen kjennen, von waut daut es, een läwendjet Läwen to läwen, waut du sajchst, waut wie woaren haben. Säajen ons derch dise Bootschoft en Jesus sienen Nomen. Amen. Aus de Jinja mol, jo, aus dee prädjen deeden, en Aposteljeschicht, daut 5. Kapitel, dan sajcht et, daut doa passieeden väl groote Dinja. Menschen, dee brochten äare Kranke toop. Un de Jinja, de 12 Jinja, un noch mea wieren dan aul doatoo, oba dee hauden aun sikj eene Krauft. Un Menschen worden jesunt jemoakt. Un Menschen, dee veendaden sikj kjarpalich. Jo, Menschen worden von niee jebuaren, Menschen worden jetauft, bie de Dusende. Un dan wieren doa de Farisäa un Schreftjelieede, Priesta, dee kunnen daut nich vestonen, dee kunnen daut uk nich vedroagen. Un soo, ea dee wia dan en Aposteljeschicht, 5. Kapitel, doa, wie woaren dise Jinja, wie woaren dee mol jriepen, wie woaren dee em Jail stoppen, un dan woaren wie dee stell moaken. Un dan sajcht et em 5. Kapitel, de 20. Varsch. Daut es de Jeschicht, ekj go nich en de gaunze Jeschicht nenn, oba ons es de Jeschicht bekaunt. Wan wie wudden dän 19. Varsch doa väaläsen, aus de Jinja doano em Jail sent, dan sajcht et, daut de Enjel kjeem un de Enjel, dee leid an doa rut. De Jinja kjarpalich, krakjt soo aus du un ekj vondoag hia sitten, oba de Jinja derch de Puaten derch bie däm Jail, ekj weet nich, you know, maunchmol jeft mie soo, ekj wensch, ekj wia uk jewast, oba soo aus ekj daut doa vesto es, daut de iesane Puaten jinjen nich op. Oba dise Menschen, dee jinjen doa rut. Anyway, waut wie weeten es, daut zemorjes, aus see an wullen holen komen, dan wieren de Puaten aula schmock too. Doa wia nuscht twei, doa wia aula en de baste Ordnunk, oba de 12 Jinja, dee wieren aula rutjegonen. Dan musten see trigjjeholt un see wullen an, sorry, ekj go wada to bosich. Aus de Enjel an haud rutjeleit, Dan sajcht de Enjel em 20. Varsch, un dit es de Varsch, waut mie aunschieet, ooda waut mie, weetst, dise Bootschoft mucht wieda foadich moaken. En Aposteljeschicht 5, Varsch 20, dit es waut de Enjel nu no de Jinja sajcht. Un hee sajcht to de Jinja doa: "Geht hin und tretet auf und redet im Tempel." See wieren krakjt, wan dise Sach wia, see em Jefenkjnis jesat, wan see em Tempel räden. Doa wieren de Priesta un de Farisäa. Nu sajcht de Enjel to an: "Geht, tretet auf und redet im Tempel zum Volk alle Worte dieses Lebens." Wan de Jinja hauden doa jeprädicht, krakjt soo jewaultich aus see nu deeden, un see hauden Bootschoften jeprädicht, waut de Menschen nich wudden veendat haben, dan wudd et kjeen Trubbel haben jejäft. Oba äare Bootschoften, waut see prädjen deeden, dee veendaden de Menschen. Un de Menschen, dee worden aundasch. Un de Priesta, de Farisäa, dee seenen daut onse Menschen, wan dee bie de Jinja sent komen horchen, dan veendren dee. Un daut jleichten see nich. See wullen daut stoppen. Oba waut wia daut, waut an veendren deed? Daut es waut mie jankat vondoag aun ons nu to wanden. De Bootschoft, däm Gloowen, daut Wuat, waut du un ekj läsen doonen, veendat daut ons? Weetst, daut jeft väl Menschen, dee kjanen de Bibel bäta aus du un ekj. Dee foaren aule Dach no de Kjoakj, oba daut Wuat haft an noch kjeenmol veendat. Na, ekj räd vondoag nich to ons, aus ekj jleew, daut wie sent soone Onveendade. Wie kjennen dit twee Wäaj vestonen, daut es, soo aus em Zeichnis hia, een Mensch, dee bekjieet sikj. Daut jeft eene Endanis, daut es de jratste Endanis. Oba es de Mensch dan aul fuaz gaunz perfekt un volkomen? Nä, dee es nich. Woo kjemt de bekjieeda Maun nu no een bätret Läwen? Daut Dinkj es, daut fodat noch emma, daut du un ekj veendat woaren. Wie komen met eene Schwakheit no Gott, oba dee veendat ons, wan wie en Gott siene, wan wie von dit läwendje Wota kjrieen. Aus de Jinja mol en eene Proow wieren, ooda Jesus sad et en eene Proow en Johanes daut 6. Kapitel. Johanes daut 6. Kapitel es een interessauntet Kapitel. Daut es daut Kapitel von Broot. Un Jesus haud doa jesajcht to de Juden, doa aul latst vom Kapitel, irjentwua bie 65. Varsch, daut see wieren nich frie. See wieren Abraham siene Kjinja, oba see wieren nich frie. Un dan jinjen, wullen doa väl wajchgonen, ooda väl jinjen wajch. Dee jleichten nich de Wieed, waut Jesus säd. Un dan mol eemol fruach Jesus de Jinja: "Well jie uk wajchgonen?" Wan die ooda mie vondoag jefroacht woat: "West du uk von Jesus wajchgonen?" You know, du woascht veleicht hia sitten un sajen: "Weetst, ekj sie nu aul soo väl Joaren met Jesus toop jewast. Ekj hab am aul een bät kjanen jelieet. Ekj sie bekjieet." Un dan mol woat Jesus die froagen: "You know, daut Läwen es soo schwoa fa die. Du kaust, you know, et es bestendich schwoa. West uk mol wajchgonen?" Waut wurscht du fa een Auntwuat haben? Ekj hab daut faste Vetruen, daut kjeena von ons wudd sajen: "Oh jo, ekj go uk fuat. Ekj jäw opp." Oba wuarom wurscht du nich oppjäwen? Waut helt die vondoag, daut du doa best, wua du best? Waut helt die aun dien Kaumf noch emma lenja? Daut jeft Menschen, ekj jleew, wie kjanen Menschen, ekj jleew, wie kjanen aule Menschen, dee wieren aule to eene Tiet, soo aus wie daut Vetruen haben, daut dee wieren bekjieet. Dee läwden een christeljet Läwen un dee läwen vondoag nich mea een christeljet Läwen. Dee haben oppjejäft. Dee haben daut to Sied jeschmäten, waut maun sajcht. Waut helt die von daut nich to Sied schmieten? Waut es daut? Doa wudden väl veschiedne Auntwuaten sennen. Eene Auntwuat, waut sea bekaunt es, es, daut Menschen wudden sajen: "Well, ekj well aun janen Dach, wan ekj noch mol ver em Jerecht kom, dan well ekj em Himmel nenn." Na, daut es uk nich eene schlajchte Uasoak. Es daut daut eensje Dinkj, waut mie un die vondoag noch em Kaumf hoolen deit? Wan daut daut eensje es, dan sent wie onjefäa sea ladich, ons Christenläwen woat sea weinich meenen. Un daut es een bät soo, aus wan du krank best un du weetst, daut een Dach woa ekj noch mol jesunt woaren. Dän Dach, waut du woascht jesunt woaren, dän woascht du beläwen. Oba what about tweschen nu un aul dee Doag, waut du noch krank best? Woo jeit die daut? Du best bloos krank. Wan mien Christenläwen daut eensje Dinkj, waut mie läwendich, waut mie helt em gonen es, ekj well noch mol em Himmel komen, daut es dan noch eene Uasoak toom gonen. Oba dan go wie nich en een läwendjet Läwen. De Jinja säden, aus Jesus an de Froag stalen deed: "Well jie mie uk veloten?" Dan sajcht Simon Petrus, dise Auntwuat, dee jlikj ekj. Da antwortete ihm Simon Petrus: "Herr, wohin sollen wir gehen? Du hast Worte des ewigen Lebens." Weetst waut? Hia dicht bie die, Jesus, daut es, wua daut Läwen es. Un daut es, waut vondoag en onse Bootschoft es, een Läwen em läwendjen Wota. Aus Gott siene Kjinja, dan motten wie daut kloa haben. Ooda dan hab wie daut kloa, daut ekj well dicht bie Jesus sennen. Wuarom? Because doa es läwendjet Läwen, daut es läwendje Wieed. Dis Jesus, dee speist mie, dee felt mie opp. Krakjt soo aus see em näakjsten Varsch, wua Jesus sajcht, Johanes 7, Varsch 38 sajcht hee: "Wer an mich glaubt, wie die Schrift sagt, von dessen Leibe werden Ströme des lebendigen Wassers fließen." Daut es gaunz onmäajlich, daut ut dien Läwen woat läwendjet Wota rutschälen, wan daut nich ieescht haft nenjeschält. Soo, dis Jesus, dee felt mie opp met läwendjet Wota. Soo, de Froag vondoag es aun die un aun mie: Best du oppjefelt met läwendjet Wota? Ooda sette du un ekj hia un weeten daut, wan ekj dän Kron wudd oppdreien, wudd nuscht rutkomen? Daut es ladich. Wie bie ons hauden Trubbel met ons Borm. Un daut trof sikj meamol soo, daut krakjt wan mie jankad Wota to nämen, dan kjeem kjeen Wota rut. Woo foaken es et en ons jeistlichet Läwen soo, daut krakjt dan, wan et fälen deit, dan es et ladich. Dan kjrie ekj daut nich. Krakjt dan, wan mien Kjint daut fält, daut Papa wudd nu uk een bät von sien läwendjet Wota rutschälen loten. Un daut Kjint kjemt bie Mama ooda Papa un dreit opp un hopt, een bät läwendje Wieed to kjrieen. Oh, nu kjemt nuscht rut. Vondoag es de oajchste Dach. Papa es nich rajcht jelaunt. Mama es nich rajcht jelaunt. Woascht mau een aundret Mol trigjkomen. Krakjt soo aus met ons Borm. Daut haud ekj äwa däm uk jelieet. Wan nu nich Wota kjemt, auljemeen 5 Minuten wieda, dan deit wada. Oba daut läwendje Wota, daut jeistliche Wota schauft nich soo daut. Daut schauft aundasch. Waut es soon Läwen? Waut es soon läwendjet Läwen? Wie haben ons mol, aus ekj de Bootschoft reed moaken deed, un, you know, wan eena de Bootschoft reed moaken, dan maunchmol jeft eena een bät soone Rieej. Un daut meen ekj nich, daut nu saj ekj, Numma 1 es daut Wichtichste, Numma 2 es woll nich gaunz soo wichtich, daut de Rieej deed. Ekj hab hia sas Dinja biem daut Studieren, waut mie enkjeemen, waut daut Läwen, waut es soon Läwen aus dit? Waut es soon läwendjet Läwen? Daut ieeschte, daut läwendje Läwen es een Läwen em Gloowen. Nu, daut es veleicht een Wuat, waut wie soo väl mol jehieet haben. Waut es aundasch em Gloowen to läwen aus nich em Gloowen to läwen? Doa wudd ekj jlikj lang von to räden, wie woaren oba nich. Oba Johanes, daut 3. Kapitel, de 16. Varsch, dän kjenn wie aule utwendich, oba daut sajcht: "Also hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn gab." Daut es gaunz bloos Gott siene Sied, daut ieeschte Poat von däm Varsch. Daut tweede Poat von däm Varsch, daut es nu noch mea en dien Poat. Un daut sajcht: "Auf dass alle", daut sent du un ekj jemeent, "die an ihn glauben, nicht verloren werden, sondern das ewige Leben haben." Hab wie mol äwa jedocht, woo wundavoll dis Varsch wudd sennen, wan de Varsch sajcht: "Auf dass alle, die an ihn glauben, nicht verloren werden", Punkt. Dan wudd du un ekj aule sajen: "Dit es een wundavolla Varsch, nich? Ekj jleew aun am un ekj go nich veloaren." Daut es, woo hia mol een Christ vondoag läwen deit. Ekj jleew aun Jesus, ekj hab mie bekjieet, ekj läw nich en Sind, meent nich waut ekj weet, un ekj go nich veloaren. Oba läfst du? Daut es de Froag. Et sajcht, sondern das ewige Leben haben. Ooda dan kjenn wie de Froag noch aundre Wies froagen. Eenje Menschen, dee sajen, wie woaren daut eewje Läwen kjrieen, wan wie ieescht stoawen doonen. Well, ekj meen, ekj well nich sajen, daut daut nich rajcht utjelajcht es, oba du un ekj motten denkjen, daut eewje Läwen kjrieen wie, wan wie ons bekjieren doonen. Daut fangt nich aun, wan Menschen stoawen doonen. Aules, waut dan endat es, wie gonen ut ons Kjarpa rut. Un daut es eene groote Endanis. Oba eewich läwen doonen aule Gleubje vondoag aul. Un daut moakt een grooten Unjascheet, aus ekj jleew, daut ekj woa een Dach noch mol eewich läwen, ooda aus ekj jleew, daut ekj hab vondoag aul daut Läwen. Un aule Kjinja Gottes haben daut. Doawäajen sajcht et, ut däm sien Kjarpa woat läwendjet Wota rutschälen, because daut es eewjet Läwen von de Aulbän. Dit es de eensje Wajch, woo du un ekj dit kjennen aunwanden, es, wan ekj dit werkjlich jleewen doo. Un wie hieeden daut Zeichnis hia von Jeschwista Swalzjes. De Dach kunn komen, daut wie woaren froagen, na, jleew ekj dit äwahaupt noch lenja? Krakjt doa, wan see, ooda en däm Faul jieda eena von ons, krakjt doa, wan du un ekj zemorjes oppstonen un sajen, na, nu weet ekj meist nich, hab ekj äwahaupt noch daut eewje Läwen? Mie deit de Kopp soo wee, un jistren sie ekj vedrisslich jewast, un hab ekj äwahaupt noch daut eewje Läwen? Un dan woascht du bie eemol sajen, ekj weet nich, nä. Krakjt doa woascht du miserabel woaren. Ooda noch miserabler woaren. Oba wan du enne Städ, daut du woascht daut Jefeel, waut en die bennen es, woascht äwanämen un stoppen em Gloowen en un sajen, no, ekj jleew, because Jesus jeef sien Läwen fa mie, hee haft miene Sind betolt, un ekj jleew, ekj hab daut Läwen en mie. Krakjt dan, wan de Kopp noch een bät wee deit, ooda de Moag, ooda waut emma noch een bät onmaklich es, ooda doa nich jenuach Jelt es, ooda, you know, even mank de Famielje, dan jeft daut wada Läwen, dan fangen wie wada aun to läwen. Un dan fangen de Sorjen aun ut de Stich to gonen. Daut es goot, daut fa ons aule blank rein woat, oba dan jeft et Läwen. Dan es doa, jo, ne Krauft bennen. Soo daut Numma eent, woo daut Läwen sitt, waut eewjet Läwen, daut es een Gloowen. Un wie läwen en däm Gloowen. Numma twee, waut ekj hia hab, daut jeft Fräd. Jesus sajcht en Johanes 14,27, un wie kjennen väl Varschen, oba ekj deed aulewäajen bloos eenen bie, wiels ekj weet, wie haben nich väl Tiet. Johanes 14,27 sajcht: "Den Frieden lasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch." Dit sent Jesus siene ieejne Wieed. Ekj kaun nich aundasch mie daut Bilt väastalen, aus daut Jesus selfst wia een Maun met Fräd. Like, bloos gaunz, gaunz, gaunz Fräd. Hee sajcht: "Mien Fräd jäw ekj die." Un daut wudd soo sennen, aus daut krakjt, wua du vondoag best un wua du morjen woascht sennen. Wan Jesus kunn dän Fräd nämen, dan wudd hee die dän jäwen. Soo aus wan hee een Aupel wudd haben un hee weet, wan dee must oppäten, dan wurscht du wada gaunz jesunt sennen. Soo wudd hee die dän Fräd uk jäwen. Dit es uk een Poat von däm Gloowen. Oba hee jeft ons dän Fräd. Best du vondoag, hast Fräd? Hee well die Fräd jäwen. Gaunz Fräd, gaunz, gaunz. Du kaust gaunz frädlich sennen. Den Frieden lasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Nicht gebe ich euch, wie die Welt gibt. Weltlich jesonnen to sennen es daut, wan ekj noch mau doa ooda doa wudd sennen, dan wudd ekj uk Fräd haben. Daut es weltlich. No, Jesus jeft die dän Fräd vondoag. Daut dredde, waut hee jäwen deit, es Freid. Un daut es, leewe Tohorcha, daut es eefach, waut daut läwendje Läwen haft. Daut haft Gloowen, daut haft Fräd un daut haft Freid. Hast du vondoag Freid? Reema 14. Kapitel, 17. Varsch: "Denn das Reich Gottes ist nicht Essen und Trinken." Un dan sajcht hee krakjt, waut et es. Gerechtigkeit, daut es, waut wie ieescht hauden. Wie hauden Sindenvejäwunk. Friede und Freude in dem Heiligen Geist. Ekj un du freien ons. Weltliche Menschen, weltliche Sennunk, dee freit sikj, wan de Sonn krakjt soo schient, aus ekj daut jlikj doo. Wan et soo räajnen deit, aus een Fäla deit. Wan mien Foatich fein schaufen deit. Wan mien Hus schmock rein es. Daut es aules weltliche Freid. Un daut es uk nuscht mea oajch, wan du die freien deist fa dien schmocket Hus. Oba waut, wan daut opp eemol aula wajch es, es de Freid dan wajch? Hia wudd wie kjennen lang von räden, oba de aundre Varsch en Nahum, daut 8. Kapitel, ekj läs 20. Varsch: "Die Freude am Herrn ist eure Stärke." Wua es diene Freid? Dit läwendje Wota, daut jeft ons ne Freid. Daut hab ekj eefach en mie ennalich. Daut deit nuscht ut, woo daut morjen woat sennen. Aus ekj noch woa jesunt sennen, aus ekj noch woa kjennen schaufen gonen, aus dit Wada woat soo sennen, aus ekj jlikj, daut es een Dinkj, waut du weeten deist, daut läwendje Wota woat die morjen Freid jäwen. Daut woat. Daut vieede Dinkj, waut ekj hab, daut es Hopninj. Noch een sea wichtja Poat. Woo väl Menschen henjen vondoag dän Kopp, weeten nich mea, waut saul. Christen nich. You know, weet, wuarom nich? Because wie haben daut läwendje Wota en ons. Daut läwendje Läwen läft en ons. Wie haben Hopninj. Un soogoa met onse Kjinja opptrakjen. Soogoa wan wie ella woaren, wie haben Hopninj. Wie sent kjeenmol opp däm Enj. Weetst wuarom? Reema 15,13 sajcht: "Der Gott aber der Hoffnung." Dis Gott, waut en die un mie läwen deit, dee nant de Bibel een Gott von Hopninj. Der Gott aber der Hoffnung erfülle euch. Un dan jeit et wada trigj no waut wie aul hauden. Mit Freude und Frieden im Glauben, dass ihr völlige Hoffnung habt durch die Kraft. Wie läwen en de Hopninj. Wie sent nich von de Hopnungslose. Hast mol äwa jedocht? Negativ ooda mootloos ooda bekjemmat ooda woo wie daut noch kjennen aula nanen. Daut sent aules Jefeelen, met waut wie emma een to schaufen haben. Oba kjeena von dee haft met Hopninj to doonen. Hopninj woat ons kjeenmol en dee Jefeelen nenleiden. De fefte hia, daut es, wie haben Krauft. Daut es soo wundaboa. Daut läwendje Wota, waut du un ekj en ons haben, waut Jesus ons aunbeeden deed, daut jeft ons Krauft. Nu, hia kjenn wie wada lang von räden. Oba de Heilje Jeist jeft ons de Krauft. Wie läsen dän Varsch hia groot, daut latste Poat von Reema 15. Durch die Kraft des Heiligen Geistes. Nu es hia noch een aundra Varsch, däm hab ekj sea jejlikjt. 2. Korinta 4, Varsch 7 sajcht: "Wir aber haben, no, wir haben aber solchen Schatz." Daut Wuat Schatz, daut jlikj ekj. Jo, en de plautdietsche Sproak, un daut pausst opp Enjelsch uk bie, oba wan een Jung, to jane Tiet, aus wie en Mexiko wonden, dan wort maunchmol jesajcht, daut de Jung, dee fua Schautze. Ekj haud soo waut noch never jehieet. Ekj wist nich, waut dee dan nu deed. Un dan wort emma wada, wort doavon jerät, dee es Schautze jefoaren. Un ekj docht soo, na, daut hieet sikj eemol waut Feinet, oba ekj wist nich, waut daut to doonen haud. Na, oba dan wort ekj en, wan ekj froag deed, waut deist du, wan du Schautze foaren deist, dan wia daut, dee wia nu no sien Schautz jefoaren. Well, een Schautz, daut wia däm Jung siene Mejal, sien Mejal-Frint, un soo daut wia sien Schautz. Daut kaun ekj vestonen. Un daut mucht mie uk sennen. Wan miene Fru es mien Schautz, diene Fru ooda dien Maun es dien Schautz. Soo, wan du Tiet spendst met däm, dan deist du Schautze. Daut es veleicht bloos Plautdietsch, oba daut es bloos soo waut naunde. Oba daut es, wan doa es something, daut es die sea väl wieet. Nu sajcht et hia: "Wir haben aber solchen Schatz." Daut es wuarom ekj daut Wuat jlikj hab, because daut es sea waut wieetvoll. Weetst du waut, du un ekj, de Bibel sajcht, du un ekj haben something, waut sea väl wieet es. Weetst du waut daut es? In diesen irdischen Gefäßen, onse irdische Kjarpasch, daut sajcht aul fuaz, daut du un ekj haben aule Sorten Trubbels. Doa derw wie aul nich mol von räden. Irdischen, jo, daut es schwak, daut kaun leicht tweigonen, daut kaun leicht aufstonen, daut es bloos nich waut Stoakjet. Oba en dit irdische Jefäs hab wie een Schautz. Waut es de Schautz? Horcht mol, daut sajcht, auf dass die überschwängliche Kraft sei Gottes und nicht von uns. Dit es een sea wundavolet Dinkj, en daut läwendje Wota to läwen, ooda oppjefelt to sennen met daut läwendje Wota, daut en dien irdischa Kjarpa, en mien irdischa Kjarpa, doa es eene äwaschwengliche Krauft, dee haft nuscht met die to doonen. Eensjemol, dan well ekj noch haben, daut de Menschen sellen noch mol seenen, daut Ronald Knelsen, dee haft werkjlich waut jedonen. Ekj säd een Stekj trigj to eenem, daut ekj wia opp eene Städ jewast un doa haud wäa wult vetalen von La Crete, wia daut mol aun. Un dan haud ekj soo jedocht, daut dee wudd nu mol von Ronald Knelsen waut vetalen, because dee haud soo väl Goodet jedonen. Daut wull ekj nu nich, haud mie daut räden sull soo gonen, oba okay, daut wia een Jedanke, waut mie derchjinkj. Aus jana aunfunk to räden, dan räd hee bloos von somebody else. Von mie nuscht jesajcht. Ekj haud mie soo jewenscht, dee wudd von mien Fleesch, wenscht ekj, dee wudd von mie uk waut sajen. Oba bie eemol must ekj daut kloa haben. Un daut haud ekj uk kloa. Oba de Krauft, waut en mie es, toom waut Goodet doonen, es nich miene Krauft. Dit es bloos een irdisches Jefäs. Helt weinich aun. Un du un ekj motten de Krauft vestonen omtodreien. Daut es, daut ekj go em Läwen nenn. Un ekj kjikj nich no daut irdische Jefäs, oba no dän äwaschwenglichen Schatz. Leewe Elren, lot mie junt een poa Wieed sajen. Wie waut junk sent. Some von junt sent krakjt enne Medd von aul june kjliene Kjinja. Daut es maunchmol drock un mea aus jie doonen kjennen. Some Tieden dan kjikj jie aus Elren no jun irdischet Jefäs un dan woa jie mootloos woaren mank. Dit mucht bie de elre Lied uk noch soo sennen, daut jleew ekj well es. Oba daut es sea wichtich, daut wie dan denkjen, no dit läwendje Wota, wua wie bennen läwen. Un daut es eene äwaschwengliche Krauft. Äwaschwenglich, daut meent äwa de Moten äwa. Soo daut rant äwa. En die, en mie es eene Krauft, waut väl jrata es aus däm Kaumf, waut du woascht jäajen die haben. Oba jleefst du daut? Nu noch daut latste, daut es de Frieheit. Wie sent frie en dit. Wie sent werkjlich frie. Jesus sajcht, Johanes daut 8. Kapitel sajcht hee: „Und werdet die Wahrheit erkennen, und die Wahrheit wird euch frei machen.“ Nu hab ekj noch de latste Froag. Ekj doo mie een bät spooden doa, oba ekj hab nu de latste Froag. Haft soon Läwen aus dit noch Jefeelen? Daut es waut Menschen mie maunchmol froagen. Wan ekj ieescht aules jesajcht hab, dan sajen see bie mie: "Soo, daut es bloos Gloowen, dan sent noch aul daut Wundavolle doatoo. What about aule miene Jefeelen? Waut sent daut dan noch? Because ekj feel bloos emma noch soo dit." Un ekj saj: "Jo, aule Läwes haben Jefeelen." Schnell von loskomen. De groote Unjascheet es, daut wäa en dit läwendje Wota läwen deit, dee nemt de Jefeelen met sienen Gloowen enn. Ooda faust. Ooda leit siene Jefeelen aun sienen Gloowen. Soo, een Mensch es jeleit von siene Jefeelen. Un een Dach goot, näakjsten Dach noch bäta, oba dan de aundre Dach es really schlajcht. Oba wäa siene Jefeelen kaun em Gloowen enn Kontroll nämen, dee beläft een bestendjet, läwendjet Läwen. Weetst waut? Nu well ekj noch een Dinkj sajen. Du un ekj woaren daut feelen, waut wie jleewen. Kjenn wie daut aunnämen? Ooda kaun ekj aundasch sajen, du feelst daut, waut du jleewen deist. Dien Gloowen aun die, aun mie, es stoakja aus onse Jefeelen. Oba daut kaun sennen, daut du vondoag soo feelst, daut met mie helt anyway nuscht aun. Wäajen, veleicht hast du waut jehieet. Veleicht haft dien Papa die daut jesajcht, ooda diene Mama haft die daut jesajcht, met die helt nuscht aun. Gaunz secha, wua wie dan aunfangen, soo daut to feelen. Oba daut es, wua daut läwendje Wota eene Krauft haft, ons daut moaken to jleewen, daut et es nich soo. Un wie jleewen daut, daut ekj sie frie. Ekj sie frie jemoakt. Ekj hab de Krauft en mie. Un ea ooda lota fang ekj mie soo daut aun to feelen, because ekj jleew daut. Un soo de Jefeelen, waut wie väl von ons, wie schaufen met Jefeelen. Un sometimes sent onse Jefeelen soo derchenaunda. Ooda dee sent soo jäajen ons. Wie haben daut kloa haben, daut wie sent nich von dee, waut derwen romjeleit woaren, soo aus de Walen em Mäa, met woo wie ons feelen doonen, waut ons soo väakjemt. Oba wie sent von dee, waut läwendjet Wota haben, un daut schält rut. Un wan de Kjinja no Mom un Dad komen, ooda de Brooda ooda Sesta kjemt wua han, un dee es nu waut nieschierich. Veleicht woat et morjen sennen, wan du aun de Bank steist, ooda bie Coop em Stua jeist, ooda wua emma du woascht sennen, daut irjentwäa woat bie die om Kron dreien un dee woat wellen von daut Läwen doarut haben. Von daut läwendje Wota. Un dan woascht du nich sajen: "Na, mie feelt sikj soo, ekj hab nuscht to beeden." Mie feelt sikj daut, ekj feel mie krakjt soo schwak aus jana deit. Dan stonen du un ekj opp en dän Gloowen un ekj saj: "Wie, du un ekj, wie haben Krauft, wie haben Fräd, wie haben Vejäwunk un wie haben aul dit, wie haben dän läwendjen Stroom en ons." Wan wie nich doa waut väastalen, wan wie nich Onwoarheit ons daut loten wajchnämen, wan wie nich ons schämen doavon, wan wie doavon frie sent. Daut latste Poat von dise Bootschoft hia es, wäa dit Läwen haft, dee rät doavon. Eene Generation vetalt de näakjste Generation. Onse Kjinja, dee hieren daut von Papa un Mama, daut dit Läwen doa es. Un see droagen daut wieda no äare Kjinja. Un soo daut läft daut Läwen wieda. Hast du daut Läwen? Mucht Gott ons aula säajnen.